Hola, muy buenos días mis niñas y mis niños. Espero que se encuentren muy bien este día. 16 de noviembre, ya estamos a 16 de noviembre y hoy es martes. Es el día martes de esta semana. El día de hoy vas a trabajar con los animalitos que les gustan a la mayoría de todos los niños y las niñas. A mí me gustan mucho los animalitos de la granja. ¿Conoces cuáles son los animalitos de la granja? Bueno, en tu actividad, en tu material, ahí los vas a encontrar. Pero para poder realizar esta actividad, primero quiero compartirte un cuento donde vamos a aprender cómo se llaman los sonidos que hacen los animalitos que podemos encontrar en una granja o también que se le puede llamar domésticos, ¿verdad? Que hay algunos que se pueden tener también en casa. Y para esto vamos a utilizar un libro que, ¿qué crees? Es un libro de lecturas de la Secretaría de Educación Pública. Este libro, si tú tienes hermanitos en segundo de primaria, lo vas a encontrar en el de lecturas de segundo grado. Pero como estuve buscando muchos cuentos, yo supe que este era el indicado para que tú pudieras aprender de una forma divertida cómo son los sonidos o cómo se les llama a los sonidos de estos animales. Y esta es una lectura que se llama Doña Carmen. Mira, aquí está este cuento, esta lectura. Mira, ¿la empezamos? Doña Carmen. Doña Carmen tenía un perro debajo de su cama. El perro ladraba y doña Carmen no se despertaba. Doña Carmen tenía un gato debajo de su cama. El gato maullaba, el perro ladraba y doña Carmen no se despertaba. Doña Carmen tenía un ratón debajo de su cama. El perro ladraba, el gato maullaba, el ratón chillaba y doña Carmen no se despertaba. Doña Carmen tenía un gallo debajo de su cama. El gallo cantaba, el gato maullaba, el perro ladraba, el ratón chillaba y doña Carmen no se despertaba. Doña Carmen tenía una oveja debajo de su cama. La oveja balaba, el perro ladraba, el gato maullaba, el gallo cantaba, el ratón chillaba y doña Carmen no se despertaba. Doña Carmen tenía un buey debajo de su cama. El buey mugía, la oveja balaba, el gallo cantaba, el gato maullaba, el perro ladraba, el ratón chillaba y doña Carmen no se despertaba. Doña Carmen tenía un cerdo debajo de su cama. El cerdo gruñía, el buey mugía, el perro ladraba, el gato maullaba, el ratón chillaba, el gallo cantaba, la oveja balaba y doña Carmen no se despertaba. Doña Carmen tenía un burro debajo de su cama.
El burro rebuznaba. El perro ladraba. El gato maullaba. El ratón chillaba. El gallo cantaba. La oveja balaba. El buey mugía. El cerdo gruñía. Y doña Carmen por fin despertó. Mira, aquí está donde doña Carmen por fin despertó con el sonido de todos estos animales. Entonces, ahora yo te voy a poner unos videos en el grupo para que mami te muestre cómo se escuchan esos sonidos de los animales. Está divertida esta lectura, ¿verdad? Porque conoces realmente cómo se le llama a estos sonidos que hacen los animales. Ahora, aparte de cómo suenan, tú te los vas a aprender, ¿verdad? Para que cuando tú le digas a tu mamá, mira, el gato maulla, ¿sí? Entonces, todos los sonidos ya tú vas a saber cómo se llaman. Y ahora en tu material vas a realizar las actividades que corresponden a la granja. Y ahorita te voy a mandar unos videos sobre la granja. Bueno, mis pequeñitas y mis pequeñitos, que tengan un excelente día. Y bueno, como estuvimos de puente, va a ser inicio de semana. Que estén muy bien mis pequeñas y mis pequeños. Los quiere mucho su maestra Wendy.